syok mandi ni geng. Ikan banyak geng. Air jernih geng. Ikan rong ada, tengah pun ada, ikan daun pun ada. Oh. Tengah. Banyak ikan geng. Nampak tengah ha. Mudah nak kodok. Banyak ikan. Kat tengah ada oh, macam tengok. Oh, tengah oh. Sini Ikan rong saja tengah ada. Tengah oh. Oh tengok oh. Ini dah lumayan ini. Banyak oh, celah kayu. Nanti next time kita bawa bubu. Ya, selamang ada. Tengah hau. Lemang saja. Banyak oh situ oh. Buah kayu.